Hello, Zomite dam hiam aw guai, PG Mang YouTube channel panin ah a thakin ang mawk kik ing ei. Leitung thuthang ahi zongin ah Kawlgam lam thuthangte i kaihkhop sunsunte simkhiatna nei ni. A masa penin ah US le Iran vai mah genin nei masa ni ah, galkap tawh kitona thuak sangin Iran in thukimna khat la zaw ding hi ci-in Trump in genna nei hi. June lai kha 31 America galkapte bawlsiatna thuak sangin Iran in thukimna khat neih ding deih zaw hi ci-in America President Donald Trump in gen hi. Ahi zongin Iran in missile le vanlam pan kidalna thautangte nei uh ahih manin thukimnate kisam lo hi ci-in genkhia uh hi. Amau thukimna neih ding deih uh hi cih kiciantakin kong gen thei hi ci-in Friday ni-in White House ah Trump in mediate tungah gen hi. Iran gam gei-ah America tui galkap honpi khat om uh ahih manin Iran in a nuclear nasepna tawh kisai thukimna neih nading hun tam nei nawn lo hi ci-in Friday ni-in Trump in Iran tungah gen hi. Iran in America galkapte dona thuak nuam lo ahih leh thupi nih zuih kul hi. Khatna ah nuclear nei lo ding, nihna ah lungkim lohna a lak mipite thahna khawlsak ding ci-in Friday ni-in Trump in gen hi. Iran gamah lungkim lohna a lak mipite a kipat December kha bei lam pan kipan lungkim lohna a lak mipi 5,900 kihel in mipi 6,300 val kithat khinta hi ci-in America gam a om Human Rights Activist News Agency, HRANA in suaksak hi. Tulaitakin America tawh kikup nading vaihawmna om nai lo a, ahi zongin khat le khat kizahtakna le kimuanna tungah kinga in kikup nading kongkhak kikhak lo hi ci-in Iran gamvai ulian khat in gen hi. Iran in a nuclear nasepna pen kilem nading bek hi ci-in gen mah leh America le a pawlpihte in Iran in nuclear neih nading hanciam hi ci-in mawhsak uh hi. Mediate in President Donald Trump tungah thukimna neih nadingin a nunung pen hun kician om hiam ci-in a dot ciangin Trump in amau mah in thei ding uh hi ci-in ah na dawng hi. January kha kipat lam a lungkim lohna a lak mipite tungah hiam tawh bawlsiatna a om khit ciangin America in mipite lamah ding ding hi ci-in Trump in kamciamna a neih khitteh hih bangin thukimna neih nading vauna a pia ahi hi. Taiwan in gamsung bawl tuisung tembaw, yingo tembaw ading a khatveina tuisung sinna nei. Taiwan in amau gamsung bawl a khatveina tuisung tembaw, yingo tembaw pen January kha 29 ni-in a khatveina tuisung sinna nei a, hih pen China tui galkapte dal ding le kidona a om leh tuipi mahmah, tuipi lampite ven nading ngimna tawh a kibawl nasep thupi khat ahi hi ci-in gen uh hi. China in a gam thuneihna lak nadingin nisim phial galkap sinna a neih laitakin amau gam hi-in a kigen Taiwan in zong a galkapte khantoh nading nasepna lakah gamsung bawl tuisung tembaw nasep pen a thupi pen khatin nei hi. Hih tuisung tembaw nasepna ah US le UK gamte kihel in gam tuamtuam pan pilna le siamnate zang uh a, tua ahih manin gamdang tawh kizopna lamah a kikhakcip Taiwan adingin gualzawhna thupi khat ahi hi. Hih tuisung tembaw giat bawl nading nasep a makaihna uh Taiwan a CSBC Corporation in Narwhal kici a khatveina tuisung tembaw January kha 29 ni nitak lamin tuipi sungah a khatveina tuisung tembaw sinna zo ta hi cih tangko khia uh hi. Hih tuisung tembaw pen 2024 kumin tui galkapte khut ah ap ding a kigel hi napi nasepna ah zekainate om ahih manin ki-ap thei lo suak hi. Narwhal tuisung tembaw pen tui galkapte khut ah a tun leh 1980 kim lai-a Netherlands gam pan a kilei tuisung tembaw nih tawh na semkhawm ding uh ahi hi. Gam tuamtuam kikal dinmunte, kikhakcipnate le China i tawsawnnate hangin Taiwan gamsung bawl tuisung tembaw nasepna pen tuni dong haksatna le bawlsiatna tuamtuamte a tuak hi ci-in CSBC in gen hi. Taiwan in hih bang gamsung bawl tuisung tembaw nih pen 2027 kumin zang thei ta ding hi ci-in lamen uh a, nung cianga kibawl dingte ah missile-te zong thuah thei ding uh hi ci-in kigen hi. US dollar 1.58 billion, Taiwan dollar 49.36 billion bei-in a kibawl hih a khatveina tuisung tembaw ah Lockheed Martin Corp Company bawl kidona siamna combat system zang ding uh a, US bawl Mark 48 kici a gik mahmah torpedo-te zong thuah ding uh hi. Taiwan galkapte pen vanleng pua galkap tembaw thum, ballistic missile thuah tuisung tembawte le simthama a tai thei vanlengte a nei China galkapte tawh teh le a neu mahmah lai ahi hi. Ahi zongin President Lai Ching-te in a kumpi in gamven nadingin dollar 40 billion zang beh ding hi ci-in gen ngei hi. ICJ lam pan thukhenna bawl nading khensat laitak uh hi a, thukhenna bawl ding ni pen a hun ciangin tangko kik ding uh hi. January kha 30, 2026, Netherlands gam The Hague khuapi a om International Court of Justice, ICJ ah Gambia gam in Myanmar gam tungah Rohingya-te minam bup beisiangsakna tawh thu a khensatna uh zani in kizo ta hi. Lang nih tuak pan ngetnate, tecite le ngetna tuamtuamte thukhen zum lam pan khensat review pan ta uh hi ci-in ICJ in tangko hi. Thukhenna a bawl ciangun a kisai lang nih tuak zum sungah samin mipi theih dingin bawl ding uh hi ci-in gen hi. Thukhenna bawl ding ni pen a kithawi khit ciangun tangko ding uh hi ci-in ICJ in tangko hi. Mipil khenkhatte genna zui-in thukhen zum in a tawm pen kha bangzah hiam hun la thei ding hi. Tua thukhensatnate pen lang nih tuak pan ngetnate le a piak uh tecite a taktak ahi hiam, thukhun law tawh a kituakin a kician hiam cih thute tungah kal thum phial thukhensatna a nei uh ahi hi. Lang nih tuak pan kam tawh ngetna nih vei tuak nei uh a, Gambia lam pan teci mi thum le pilna a nei mi khat kihel uh a, Myanmar lam pan teci mi khat kihel hi. Minam bup beisakna pan dal nading le a bawl khate tungah gawtna piak nading gam tuamtuam thukimna pen Myanmar in palsat hi ci-in Gambia in ICJ ah thu a bawl ahi hi. Tua a tawpna ngetna ah zong gam tuamtuam thukimna pen Myanmar in palsat hi ci-a thukhenna bawl nading le a bawlkhakna a thuakte, a liam a paite a ding huhna le bawlphatnate piak nading Gambia lam pan ngetna nei uh hi. Myanmar lam pan thukhen zumin a kipat cila thupiate a zuih lohna uh pan kipan a bulpi ahi minam bup beisakna a palsatna uh khempeuh tungah thukim lohna nei uh ahi hi. China tawh kizopna neih pen British adingin lauhuai mahmah hi ci-in Trump in gen hi. British Prime Minister Beijing ah a tun laitakun US President Donald Trump in British in China tawh kizopna a neih pen lauhuai mahmah hi ci-in gen hi. Starmer in ni thum sung khualzinna sungah China President Xi Jinping tawh kimu in sumbawlna le sumzuak sumleina thukimnate a bawlna uh thu Trump in a genna ahi hi. US President Donald Trump zong April kha teh China a pai ding hi ci-in British Prime Minister zum pan genkhia uh hi. China tawh kizopna hoih a bawl laitak ahi Canada zong Trump in vauna pia hi. Canada adingin lauhuai semsem hi ci-in Trump in gen hi. Canada Prime Minister pa zong a beisa in China a va hawhna sungah China tawh a bawl uh sumbawlna thukimnate a zopsuak le Canada pan a hong lut vante tungah siah tampipi piasak ning ci-in Trump in vauna pia hi. British Prime Minister in China President Xi Jinping tawh a kimuh khit uh ciangin British le China kikal kizopna pen a khauh mahmah dinmunah om hi ci-in gen hi. China in British gammite adingin ni 30 sung gam sungah lutna visa pia ta hi ci-in British Prime Minister Starmer in tangko hi. Hih hun laitak mahin British gam pan zatui bawlna phualpi ahi AstraZeneca in China ah dollar billion 15 val invest ding hi hang ci-in tangko uh hi. President Xi Jinping in British tawh kizopna ah haksatna kilem lohnate om ngei mah leh gam khat le gam khat kizopna le kihokhawmna pen a kipelh thei lo thupi mahmah khat ahi hi ci-in gen beh hi. Daw Aung San Suu Kyi khahkhiat nading Japan in tamveipi thum mah leh galkapten sang lo uh hi ci-in Japan in gen. Japan kihel in gam tuamtuamten Daw Aung San Suu Kyi le a kiman khempeuh khahkhia a gamvai kikupkhop nading tamveipi thum mah leh a piang zo kei hi ci-in gamdang vailam zumpi Foreign Ministry in tangko hi. Hih bang hanciamnate om loin kiteelna a kineih pen lungkimhuai lo hi ci-in Japan Foreign Minister Motegi in zani in gen hi. Japan gam in Myanmar pen democracy lampi tungah a tunkik nading hoihtakin enden dinga a kiman khempeuh khahkhiat nading zong a nasia semzaw in thum ding hi ci-in tangko hi. Tua banah vanleng tawh kikapna le hiam tawh bawlsiatna tuamtuamte khawlsak nading zong nasiatakin thum ding uh hi. Haksatna a tuak Myanmar mipite tungah huhnate a taktakin a tun theih nading Japan Foreign Ministry in panpih suak ding hi ci-in tangko khia uh hi. China President Xi Jinping in galkap makaite a tawpsakna hangin China galkap sungah nasiatakin kilinglawng. January kha 31 China President Xi Jinping in ama thuneihna a dote galkap makaite sumnekna hang hi ci-in a banbanin a tawpsak hi. Tua General Xiang Shixia a tawpsakna in China galkap PLA sungah thupiang ngei lo lungnop lohna lianpi piangsak hi. Tutat hi in China gam vaihawmna sungah tulaitak huihpi a nung tawh a kibat laitak ahi hi. January kha 26 ni a thusuahna ah President Xi Jinping in a muan mahmah General Zhang Youxia a tawpsak banah thusitna nei lai hi. General Zhang Youxia pen Central Military Commission, CMC ah Vice Chairman hi in Xi Jinping khitteh galkap sungah thunei pen nihna ahi hi. Amah a tawpsakna hang pen Xi Jinping a phiat ding galkap in thuneihna laksawmna thu a om hang hi ci-in thuthang om hi. Makaite genna ah Zhang Youxia in galkap sungah makai dang pawlkhatte pawlbawl in China Xi Jinping thuneihna a nawk hang hi ci-in gen uh hi. China kumpi in Zhang Youxia pen sumnekna hang ci-in mawhsak mah leh a thukzaw thusimte tampi om a, US gamah nuclear tawh kisai thusimte a khak ci-in mawhsakna om mah leh mipilte genna ah Xi Jinping in a langpangte a khawlsakna hi ci-in mu uh hi. Tu-in PLA galkapte khempeuh a phone uh pia dingin thu pia a, China galkap pen galbawl ding kiginkholhna a sang penah koih hi. Hih pen gamdang gal sangin gam sungah thuneihna laksawmna a lau hang hi ci-in kiciamteh hi. Xi Jinping in 2027 kum ma-in Taiwan laksawm mah leh Zhang Youxia le makai dangte tawh ngaihsutna kilamdang hi. Hih bang galkap makaite a nawlkhinna in Xi Jinping thuneihna khauhsak mah leh China galkapte galbawl siamna le thahatna nasiatakin sukha ding ahi hi. Xi Jinping in ama thuneihna a bit nadingin galkapte launa tawh uksawm a, hih pen sawtpi ciang China gam bitna a susia ding khat hi ci-in kigen hi. Kawl galkap in ukna a lak zawh kum 5 cinna ah Myanmar haksatna nasia semsem ta ci-in UN in gen. January kha 31, Kawl galkap in ukna a laksak kum 5 a cinna ah Myanmar mipite haksatna nasia semsem ta hi ci-in UN in tangko hi. Myanmar mipite in amau thuneihnate suakta takin a zat theih nadingin Myanmar President le State Counsellor Daw Aung San Suu Kyi kihel in thukhun tawh kituak lo a a kiman khempeuh khahkhiat nadingin UN Secretary General in thum kik hi. Kawl galkapten gam tuamtuam kipawlna mihing thuneihna le mihing lainatna thukhunte palsat a mawhsakna gawtna zong ngah lo uh hi ci-in January kha 30 ni-in UN Secretary General in gen hi. Myanmar mipite gamgi kheng guk lutnate khangin inn le lo nei lo a omte mipi 5.2 million phial in gam nusia a, tua mipi pen gamdangah an le tui haksatna, sum le pai haksatna le hiamtawi tawh kithahnate a tuak laitak uh hi ci-in gen beh hi. UN in Myanmar mipite tungah hiamtawi tawh bawlsiatna khempeuh nasiatakin mawhsak a, gam tuamtuam mihing thuneihna thukhun le mihing lainatna thukhunte zuih nading thu pia hi. Tua banah gamsung mipite ading a kisam mahmah mihing lainatna huhnate bittak le khaktanna om lo a piak theih nadingin a kisai khempeuh in panpih nading zong thum hi. UN Secretary General in Myanmar gamah kilemna le thuman thutak a om mateng mipite tawh kidingkhawm dinga Rohingyate kihel in mipi khempeuh ading dalna kisam hi ci-in gen hi. Mipi ukna a om kik nadingin hiamtawi tawh kithahnate tu-in khawlsak kul a, numeite, khangnote, minam tuamtuamte le minam tuamte kihel in mipi khempeuh in thu kikum khawm thei ding uh hi cih kiciamna tungah kingat kul hi ci-in UN Secretary General in genkhia hi. Phalna om lo a a lut Myanmar mi 100 val Thailand a kiman. Thailand gam Kanchanaburi khua sungah phalna om loin a lut Myanmar gam mi mi 110 val kiman a, tuate lakah kum 3 pan kum 6 kikal naupang thum zong kihel hi ci-in Thailand thuzaknate pan kiza hi. Kanchanaburi khua ukna lam le bitna lam panin January kha 29 ni-in sitna a neih laitakun pickup mawtaw nih sungah a dimin a kiguang mite a mankhia ahi hi. Yabate tawh a kikhuh hih mawtawte tungah pasal 57, numei 46 le kum 16 pan kum 18 kikal numei thum kihel hi cih kiza hi. Amaute tungah thukhun tawh kituakin gamsung lut nading lai document bangmah om lo hi cih zong gen beh hi. Galkapten thuzawhna a bawl dek kuan un Daw Aung San Suu Kyi in mipite tungah a gen nunung pen a thugen. A gen nunung pen a thugen in bang hiam? 2021 January kha 28 ni-in Min Aung Hlaing in a khut tawh a at lai khat Daw Aung San Suu Kyi tungah khak hi. Tua lai sungah kiteelna commission UEC phiat in a thak bawl ding, lotdaw sap nading khawlsan ding a kigen bangin na zuih kei leh thukhunpi zui-in thuzawhna bawl ding hi hang ci-in vauna a lai-at hi. Hih thu tungah Daw Aung San Suu Kyi in bangmah a dawn loh ciangin Min Aung Hlaing in mi khat sawlin a gen behsak leuleu hi. Tua hun laitakin amah Min Aung Hlaing pen President mun piak ding thu hi ta hi. Hih pen kam tawh kigen ahih manin lai sungah kihel lo hi. Daw Aung San Suu Kyi in sang loin kikup nading zong om lo hi ci-in a dawn ciangin galkap makaite heh in thu gen kawmin ciahkhia uh hi. Tua January kha 28 zanin Daw Aung San Suu Kyi in TV panin mipite tungah thu gen hi. Hih pen 2021 February kha ni 1 ni-in galkapten thuzawhna a bawl ma uh gam makaipi le mipi makaipi Daw Aung San Suu Kyi nunung pen thugenna ahi hi. A thugenna a khupna ah mipite pen a thupi pen ahihna thu ka gen den hi. Mipite a kihel kei leh bangmah lawhcing thei lo ding hi. Mipite pen a thupi pen ahihna phawk gige un ci-in thukhupna bawl hi.